this post-event interview. Stamp, massive congratulations, and a reminder to our viewers that you can, of course, vote for your semi-finalist at onefc.com/vote. Stamp, this one must feel pretty good. How does it feel on this historic card to kind of get your revenge against Aloyna? ขั้นตอนแรกก็คือขอแสดงความดีใจด้วยนะกับชัยชนะในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกไงบ้างที่ได้ล้างแค้นอเลโอนาได้ในครั้งนี้ค่ะไฟนี้รู้สึกดีใจกับตัวเองมากค่ะที่รีแมตช์ครั้งนี้ชนะแต่ก็ไฟนี้เป็นไฟที่ต่อยได้ไม่ดีนักเท่าไหร่ค่ะ Well, I really worked. I'm happy for my performance this night, and but however, I still plan to do so many things. I didn't do in this fight. So, however, I will try to improve myself in the next fight. There was a moment there where she had the armbar. What was going through your head? ในช่วงที่อาริโอนาอัมบาสแตมนะคะแซมคิดยังไงบ้างช่วงนั้นคิดว่าจะแพ้หรือจะชนะคะคิดว่าจะต้องเอาออกมาให้ได้ค่ะคือจะไฟนี้จะแพ้ไม่ได้ค่ะ Well, only thing in my head that I think in that time that I will not going to tap, and then I will need to defend her ground game and of course her armbar. You've always maintained from day one that you did not tap in the first fight. Does it feel now like all is right with the universe and that justice has been done? สแตมได้ยืนยันมาตลอดตั้งแต่รอบที่แล้วตั้งแต่ที่แพ้อาริโอนานะคะว่าสแตมไม่ได้แท็บซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าเราไม่ได้แท็บจริงๆตรงนี้เนี่ยคือเหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมคะค่ะก็เหมือนแบบว่าไอที่ว่าเราเหมือนแบบถูกกดดันในเรื่องนี้แล้วก็เวลาสื่อออกมาก็จะยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นว่าเราแท็บจริงไหมหรือไม่ได้แท็บหรือยังไงหรือว่าคือมันมีแบบว่าตรงนั้นทำให้เรากังวลว่าเราไฟนี้เราจะทำยังไงที่ว่ามันจะให้ขาดลอยไม่ให้แบบว่าเห็นว่าเราแท็บหรือว่าต้องอยู่ในโพสิชันไหนที่จะไม่โดนให้มองแบบนั้นประมาณนี้ค่ะ Well, of course, like at the beginning, since last fight, I have a lot of pressure in my mind, but until today, it's kind of like I release my mind a lot that I am able to defend all of her ground game, and then I show to everyone in the world that I am the victory. I get the victory over Aloyna in this fight. We'll go across now to Jay Anderson from Cage Side Press. Congratulations on the win tonight, Stamp. I just want to start with that armbar. Obviously, you discussed it a little already, but how close was that to being a potential finish? พูดถึงอาร์มบาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือว่าสแตมคิดว่าตัวตรงอาร์มบาร์ที่อาริโอนาได้อาร์มบาร์สแตมตรงนั้นเนี่ยคิดว่ามันใกล้ที่จะแบบถึงจบแล้วยังประมาณนั้นประมาณว่ามีโอกาสที่จะแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ยยังค่ะยังก็คือตอนที่เขาอาร์มบาร์คือมันเหมือนจะตึงแต่ว่าเขาจับเราเขาไม่ได้จับเหมือนเขาไม่ได้จับตรงข้อมือเขาจับตรงมือเรามันเลยแบบมันเลยหลุดง่ายมันเลยอะไรได้แล้วจังหวะหนึ่งที่ว่าขาเราไปถีบตรงมือเขาที่จับอยู่มันเลยมีเหมือนแบบช่องว่างมันเลยยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ค่ะ Well, it's not that close for me because I think there are a gap for me to get over her armbar because of like once she touched my armbar, it was just touched by the hands, not by my hands, and then also like I still have some room on the legs that I can get over that. And when it came time to announce the decision, and it was a split decision, was there any nerves when they were reading out the results, or were you confident you'd done enough to get the win? ตอนที่ประกาศผลชนะนะคะเขาประกาศผลชนะว่าชนะเสียงไม่เป็นเอกฉันท์ตรงนั้นเนี่ยสแตมรู้สึกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากได้แต่แบบคิดแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยลูกด้วย I am very excited for the result. That I don't know how it's come, but what I can do is just pray because I knew that I did my best already, and I just pray for them to just announce that I win the fight. And we now know the other semi-finalists are Ritu Foga, Itsuki Hirata, and Ham Sohee. Do you have any preference in who you face moving forward, and who do you think is the fighter to beat in the Grand Prix now?
ตอนนี้เราได้4คนรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะก็คือ1อิสกิฮิราตะริตูโฟกัสแล้วก็สแตมแล้วก็ซอฮิฮามคิดว่าคนไหนเนี่ยดูมีแนวโน้มที่เราอยากจะสู้ด้วยค่ะ โซอีฮัมค่ะ Sohiham that I would like to face with. All right. Well, congratulations on the win again tonight. Best of luck moving forward. thank you Next up, we go to Dylan Bowker of My MMA News. Dylan, your mic is open. Thank you. I appreciate you. Hey, can you hear me? Yes, we can hear you now, Dylan. Awesome. Thank you for taking my call. I'm just, kind of curious because the semifinal dynamic was mentioned there and just, the fans going to be voting on what the matchups will be. I'm kind of wondering, like, does Stamp enjoy that kind of dynamic, or would she maybe prefer a more clearly defined tournament bracket, like knowing who her next opponent will be? คำถามนี้ก็คือในรอบเซมิไฟแนลเนี่ยเขาจะให้แฟนๆทั่วโลกนะคะโหวตว่าใครสมควรจะแข่งกับใครซึ่งสแตมมองว่าการโหวตเนี่ยดีไหมคะที่เราได้เปิดโอกาสให้แฟนๆทั่วโลกได้มีการโหวตเกิดขึ้นก็ดีค่ะมันเป็นความเห็นของแฟนๆว่าอยากจะดูใครชกกับใครค่ะ I think it's quite good because it's like it's for the opinion from one championship friend around the world that can vote and then to see their preference fight matchup. For sure. And just a quick follow-up if I could, because it seemed like Stamp went a meaningful period in the second round. It looked like about half the second round without a mouthpiece being in. Can she kind of provide insights into what was going on there? พูดถึงการต่อสู้ในไฟที่2หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างที่ดูแบบค่อนข้างจะเฉียด ไฟนี้ใช่ไหมใช่ค่ะโอเคก็ไฟนี้เป็นไฟที่ต่อยไม่ดีเลยค่ะสำหรับหนูคือความคิดคือไม่ดี1คือเราซ้อมมวยไทยแล้วก็ซ้อมBJJ มากก็จริงแต่ว่าคือด้วยร่างกายแล้วก็เวลาเราซ้อมมักจะมีอุบัติเหตุเนาะมันเลยทำให้เราซ้อมไม่เต็มที่มากกว่าก็เลยทำให้กังวลว่าถ้าเราบุกไปมากกว่านี้แรงเราจะตกไหมหรือว่าถ้าเราเตะไปหรือว่าเราชกไปสิ่งที่เรามีอุบัติเหตุในการซ้อมมันจะอุบัติเหตุตรงนั้นไหมก็คือมันมีความกังวลมากค่ะก็เลยทำให้ต่อยออกมาไม่ดี Well, to be honest, if I say it about myself for this fight for a second round, I feel like overall, I would say like I did not so good as I planned. And because of previously, I was injured of the fight as well. Even how I trained a lot on Muay Thai and BJJ, but I still concerned on my injury before the fight. So I did not so well. Appreciate the insights. Thanks for taking my call. Next, we'll go to Raj Shekhar of Essentially Sports. Raj, go ahead with your question. Congratulations, Sam, for a successful win in the rematch. Obviously, it was a big win. So, is she really disappointed with the fact that the judges had to announce the win rather than stopping Rassohyna in the rematch? And does it leave the door open to a possible trilogy in the future? Can you repeat the question one more time, please? Yeah. Stamp obviously had a successful night tonight, but is she disappointed with the fact that the judges had to announce the results went to the judges scorecard, and does it leave the door open to a potential trilogy fight with Rassohyna in the future? ก็คิดว่าสแตมรู้สึกพอใจกับผลการแข่งขันในครั้งนี้ไหมแล้วก็รู้สึกพอใจกับผลการแข่งขันที่เป็นชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์นะคะแล้วก็มีโอกาสคิดว่าเฮ้ยในโอกาสจะมีโอกาสรีแมตช์กับอาริโอน่าอีกไหมคะก็ไฟนี้ก็ดีใจกับตัวเองค่ะแล้วก็พอใจที่ว่าเราชนะแต่ว่าก็คือเราก็ไม่พอใจกับการต่อยของเราเพราะว่ามันต่อยไม่ดีถามว่ามีโอกาสรีแมตช์ไหมคืออาริโอน่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งค่ะก็ถ้าถามว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าได้ต่อยก็คงจะได้ต่อยอีกค่ะ Well, to answer the question, I quite satisfied of the result, but however, I didn't satisfied on how of my performance. But however, I think in the future, I possibly wanna repeat rematch with Aloyna again. Okay. Now, Hirata, after her win in the
post-fight interview, post-fight conference, she said that she would love to fight Stam Fairtex. And on asking Ritu Fogart, she also expressed her interest in facing Stam. So if we ask Fairtex about the decision, whom she would like to face amongst these both women? โอเคก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้สัมภาษณ์อิซุกิฮิราตะแล้วก็ริตูโฟกัสไปซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็มีความประสงค์อยากจะต่อสู้กับสแตมในรอบเซมิไฟแนลสแตมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับสองคนนี้แล้วก็คิดว่าอยากจะต่อสู้กับใครก็สองคนนี้ถือว่าเก่งค่ะหนูมองฮิราตะคือเก่งมากๆเลยแล้วก็คิดว่าอาจจะไปถึงรอบสุดท้ายด้วยส่วนลิตูก็เป็นคนเก่งแล้วก็มีความที่แบบแข็งแรงถ้าเขามองหนูเป็นผู้ต่อสู้แสดงว่าเขาก็ต้องเห็นในตัวหนูว่าหนูมีอะไรดีฉะนั้นหนูก็ค่ะก็ถ้าได้ต่อยก็คงจะดีเหมือนกันค่ะWell, talk about these two fighters. I think these two are quite tough for me. I would say like Isuki, I was thinking her, she can be in the final round. And then while Ritu also is quite a good match. If these two would like to compete with me, that's mean I've got something for them. That's make them scared as well. And I'm ready for anyone. Thank you. And just a last quick question. So she's right now officially into the semifinals, which is really a demanding task. She will have to get back to the gym real quick. But tonight is a night for celebration. So what's her plan for celebrating the big win? แพลนในการเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะหรือว่ากลับไปเริ่มไปซ้อมเลยหลังจากกลับจากสิงคโปร์ I have a quarantine 14 days cannot party แล้วก็ออกจากกักตัวก็คงจะซ้อมเลยค่ะก็มันไม่มีเวลาแล้วค่ะเพราะว่าอาจจะทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะให้จบในเดือนธันวาก็คงจะพักการไปเที่ยวก่อนเอาทัวร์นาเมนต์ก่อนค่ะ Well, after finish the fight and then I got the quarantine in Thailand for 14 days. But however, when I reached to Fairtex, I will start the training as soon as possible because like the Grand Prix is quite another semi-final might be very soon. So I don't have time for party or holidays at all. I will just keep myself focused on this Grand Prix match. Quite a dedication. Thank you so much for your time and congratulations once again. Thank you. Ladies and gentlemen, due to time constraints, I'll ask if the media could limit themselves to one question each. We go now to Jack Gotzel of Tarps Off Sports. Jack, your mic is open. So Itsuki did mention that she thought the fans would want to see you versus her in the next round. Do you think that that's the most exciting fight for you, for the fans, or do you think there's a more exciting fight? อิซุกิได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าแฟนๆเนี่ยได้เรียกร้องมากันเหลือเกินว่าอยากจะเห็นอิซุกิต่อสู้กับสแตม Fairtex สแตมมองว่าตรงนี้เนี่ยแฟนๆมีแบบเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นไหมค่ะเพราะว่าตัวหนูมองว่าถ้าสมมติว่าหนูจะได้ต่อยกับอิซุกิหนูอยากจะต่อยในรอบสุดท้ายค่ะเพราะว่าอิซุกิเป็นคนที่เก่งมากทั้งยืนสู้แล้วก็นอนสู้ก็มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งค่ะที่จะได้ต่อยกับอิซุกิ Let me tell you how I look to Isuki. I feel like she is very well athlete. She got it all skill like both striking and then both ground game. What I looking to her, I was thinking to compete with her in the final round, not in the semi-final. Thank you. Our next question comes through from Luisa Morales of philstar.com. She asks, just how motivated were you going into this rematch with Aloyna? Were you satisfied with how you beat her, or would you rather have finished her? สแตมมีแรงดึงดูดใจมีแรงบันดาลใจแรง motivation ในการrematch กับ Aloyna ในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่พ่ายแพ้ไปคราวที่แล้วแล้วก็การชนะในครั้งนี้ทำให้สแตมพอใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะที่เป็นแรงผลักดันในการที่ว่าจะได้รีแมตช์ครั้งนี้ก็คือไฟท์ที่แล้วหนูไม่ได้แท็บคือหนูมั่นใจกับตัวเองและหนูอยากจะทำให้มันออกมาชัดเจนว่าฉันไม่ได้แท็บฉันสามารถชนะคุณได้โดยที่ไม่มีคำคอรหาในด้านนี้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะไฟท์นี้หนูดีใจที่หนูชนะแต่ว่าหนูไม่พอใจกับการต่อยของหนูค่ะ
Well, I have a lot of motivation since last fight because I always keep saying, and all the medias around the world keep like questioning me on the taps or not tap. So today I did it. I make it clear all the rumors that I win that fight without the doubt. Next question is, have you got an opinion about the result between Seo Ham and Denise Zamboanga? A lot of fans are saying it's a robbery. คำถามนี้สำหรับไฟท์ของเดนิสและโซฮีฮัมนะคะไม่แน่ใจว่าสแตมได้ดูไฟท์หรือเปล่าแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับไฟท์ตรงนี้ค่ะ จำได้ดูไฟท์ค่ะแต่ว่ามันดูไม่ได้ครบยกเท่าไหร่อะค่ะก็เลยบอกรายละเอียดไม่ค่อยได้แต่ที่ดูหลักๆก็คือเดนิสพยายามเอาโซอีฮัมลงพื้นเพื่อที่จะไปเล่นกาวเกมก็คือเดนิสจะได้ประมาณว่าเทคดาวน์แต่โซอีฮัมจะออกอาวุธมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะ Well, I did watch, but I didn't watch until it's finished and then results come. But however, what I see is Dennis trying to put Seoul on ground game while Seoul Hee-ham throw more weapons. That's how I see the fight. Our next question comes in from Nick Atkin of SEMP MMA. Go ahead, Nick. Hey Stamp, congratulations on the win. You just talked about it a little bit, but I wanted to ask you more quickly. You're going to have 2 weeks quarantine, and then there could be a very quick turnaround before your semi-final. Do you think, given like your experience in other combat sports in Muay Thai and kickboxing, that might help you in that regard, having had quicker turnarounds before fights, and also, do you think this might play into the champion Angela Lee's hands a bit? Because when she faces the winner of the tournament, maybe the winner might be quite tired. She may have had 3 fights very quickly. ก็สแตมได้จะกลับไปกรุงเทพก็คือไปควอรันทีอีก14 วันนะคะและคิดว่าแล้วก็มีเวลาเพียงแค่นิดเดียวในการกลับมาเตรียมตัวในการแข่งขันในรอบเซมิไฟแนลใหม่อีกครั้งนึงเนี่ยคือคิดว่ามวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมีประโยชน์ในการเตรียมตัวในรอบต่อไปไหมแล้วก็คิดว่าแองเจล่าเนี่ยได้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาจะอาจจะมีโอกาสที่แบบจะเหนื่อยในรอบหลังๆหรือเปล่าถ้าเกิดแบบว่าผู้ชนะเนี่ยไปแข่งขันกับเขาในรอบไฟแนลค่ะคือต้องบอกว่าประมาณกักตัว14 วันก็คงจะไม่ได้ทิ้งร่างกายไปมากค่ะเพราะว่าก็คงจะออกกำลังกายอยู่ในห้องบ้างตลอด14 วันค่ะก็ไม่ได้ทิ้งร่างกายแล้วก็มวยไทยแน่นอนค่ะมันช่วยในการต่อย MMA มากที่สุดแล้วก็หนูเริ่มมาจากมวยไทยค่ะก็เอาสไตรกิ้งเป็นหลักค่ะส่วนถ้าจะได้ต่อยกับแองเจล่าลีหนูยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นค่ะหนูคิดแค่ว่ารอบต่อไปหนูเจอใครแล้วหนูจะโฟกัสกับคนนี้ก่อนค่ะ Well, talk about the quarantine and 14 days. How at the first question, I will not just like sleep in the quarantine. I will just keep training in my room anyway. But however, Muay Thai also helps a lot because I originally come from Muay Thai, and then for Angela Lee, I wouldn't say I have no comment on that yet because currently my next focus is just the semi-final, so I will not say any comment on that. Okay, and I always ask you, Stamp, after each fight, just because I don't know much of it, but what was the inspiration behind the Stamp dance for this fight? Just for anyone like me who isn't quite sure what was going on. It was great to see, good fun as always, and it looked like you were enjoying it. ค่ะคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามที่ SCMP ถามทุกครั้งนะคะหลังไฟก็คือว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเต้นเพลง Stamp Dance ในครั้งนี้ค่ะก็พอดีเล่น TikTok บ่อยค่ะแล้วเจอเพลงนี้แล้วมันเต้นง่ายดีก็เลยเอามาเต้นค่ะ Well, you all know that I always play on TikTok, and then I found this song is quite popular on TikTok, and then it's quite easy to dance, and then I would like to entertain the fans, so I just took this dance. Okay, yeah, congratulations again, Stamp, and looking forward to see you in the semi-finals. Thank you. Last question comes in from Fight Game Asia. It says, Stamp, because people are talking about the Seo Ham fight against Denise as a robbery, you said you wanted to fight Ham next. Do you want to get revenge for your friend Denise?
ก็มีแฟนๆหลายคนนะคะหลังจากที่ไฟท์เดนิสกับซอฮีฮัมจบไปแล้วเนี่ยเนื่องจากซอฮีฮัมได้ชนะเนี่ยแล้วก็มีแฟนๆหลายคนที่ไม่พอใจแล้วสแตมได้บอกจุดประสงค์ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยว่าในเซมิไฟแนลเนี่ยอยากจะไฟท์กับซอฮีฮัมครั้งนี้เนี่ยคิดว่าเพื่อจะล้างแค้นให้เพื่อนรักหรือเปล่าหนูมองว่าเขาเก่งท่ายืนเหมือนกันค่ะก็น่าจะรูปแบบเดียวกันอาจจะต่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ Well, I was thinking Sorhiham quite good on striking game as well, similar to me. So it's quite and easy for me to prepare for the next semi-final with her. Not to revenge. Congratulations, Stamp. Thank you so much for joining us. It's been a pleasure. ขอบคุณค่ะ